Walunata Dirah. Ih, Walunata Dirah I Déwa. Bébék kakena karnan to kalu. Seken-sekenan jani dingehang-dingehan bék-békan kuping I Déwa né. Lama kanon kita natan tandruh. Yén sing I Déwa nawang. Pang sing nandruh I Déwa nyanan. Ulun niki dateng ning kéné. Né ané teka. Ngaran tas karo maguna siung puri Kediri Raja. Né macan gading Kediri né teka main di cap-capan umah nyainé. Iya, to praya mancut jiwa permanan. Sing ada lén jadi wakil akang matianan aku buku Déwa. Yan tan tempat kiwa tengen. Mentar tas takan maring dabak pertiwi. Natan mundur satapak ke ing. Sing kal makiré yén sing keles pala kiwa tengen, sing ja pegat sirah wakéné, sing kal makiré ngarepin anaké buka nyai. Makué sisian nira Walunata nira. Liu muridné Walunata. Prabu Adila mangrekepan ring winu rahasia becik. Alon-alon Gusti. Alon-alon. Alon-alon Gusti Patih Kalintang Madurgama meseh Ratu. Lamakane sida makutaka di kandang Walunata. Eh, Walunata Indira pangenika. Dadi to jam-jambak pangenika. Pamejah rangdanku parasama, yeki tas karo mudunung, dateng ing kene. Angawai kanang kada, rai luru munjuk tunggal. Dewa nika Brahma Wisnu Swara, yeki bipraya mancut juang. Tuan. Alon-alon, puputang sami, puputang sami. Angin dulu nak pojok tu. Mati lampu dah dulu. Oh ya. Nah, sesuunan duri. Sesuunan duri ya. Hah? Sesuunan duri ya. Kejap. Kiri, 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 kiri. Nggih, nggih. Kiri, kawin, kawin. Oh. Mau ke dia sih sana. Oh.